Hiki jam li gwé i yé ngéda. Ibale posa ni nsiñga nsiñga woñ i woo bi nimil we, wee niñ yoñ i yé i mbédgé. Wee ngim mam u gwéhék bé le bôt ba yi i njiba. Nsiñga i woo i nyelel mam momasôna u mboñ mu nsiñga. I len ini, i ngim minloñ mi bitison, ngim bikei i mbéñge likenek li bôt. Bôt kiki ba yé, kiki ba nhiôm, ni i mam ba mboñ. Bikei bini bi nla pémés we nyuu nso to u hééba mbot. Ngim bôt i ntééda gwom bi mbôô bi bôt. Bikei bi, bi nla hôla bo i yi minkuu mi gwé mi ligwéé mi bôt i tjai di tjai. Mu i mbôô i, i nla hôla i yi makon ma bôt ni bilem bi bôt ni maniñik ma bôt. Gwom bi mbôô bini bi yé ntéédaga i ngim minkuu. Inyuki ngim bôt i ntééda gwom bi mbôô? Ba ngwélél ki gwo? Mahoñol map ma yé kii? I gwom bi mbôô bini bi nlama bé téédana tolaa tolaa. Bi nlama ba i hôla mut a nkon.